Hej, witam ponownie. Dzisiaj temat fajerwerki. Z okazji święta Gaja Fawkesa, który próbował wysadzić parlament i w ostatniej chwili się rozmyślił. 5 listopada co roku są pokazy sztucznych ogni. Więc idziemy w tej chwili na most, z którego będziemy to obserwować i może się uda jakoś fajnie pokazać te fajerwerki. Skończyły się już fajerwerki, wracamy do domu. Początek nie był taki zachwycający, ale końcówka była superasta i jak niektórzy powiadają, to nieważne jak się zaczyna, ale ważne jak się kończy. Pozdrawiam wszystkich.